And the former Anglesey Aluminium site near Holyhead could get a new lease of life. Plans have been published today for a wood-fired power station and eco-park. The preferred bidder to take over the site says it can create at least 400 jobs. Here's Roger Pinney. They want to harness the stuff most power stations throw away, the heat, water and carbon dioxide which usually goes straight up the chimney. And they want to use it to produce food. It's a massive site, 135 acres, up for grabs since Anglesey Aluminium halted production 2 years ago. Nearly 400 people lost their jobs then. And 2 years on, work to decommission the plant is still ongoing. Anglesey Aluminium has said all along that it wants to leave a positive legacy. There is still some bitterness on the island over the loss of all those jobs. There's been a beauty contest of interested companies. The preferred bidder, called Lateral Power, says it wants to build an eco-park here. There's already permission to build a biomass power station, and that's at the heart of what Lateral Power wants to do. From it, electricity will go to the grid, but power as well as excess heat, water and carbon dioxide will also feed a hydroponics unit producing vegetables. From there, warm water and air as well as electricity will pass to an aquaculture centre where fish will be farmed. Warm water and waste from that will then be used to produce prawns. The water is filtered and recycled. It's kind of a cascading system of energy, and you take the original burning of the biomass, produce electricity, but the residual heat from that can warm the water. That warm water and the warm air that's used in the cooling systems can be used in the hydroponics, can be used in the aquaponics, and the low-grade heat that's left over from that can be used to heat buildings. So it's, extract every amount and every bit of energy you can from every process. None of the technology is new. This is the Netherlands, where hydroponic salad production is already well established. Here, tomatoes are grown with no soil in sight. High-value fish like tiger prawns are produced through aquaculture and then imported from Asia or South America. What's unusual is bringing it all together on one site. Now, these are tough economic times. It's going to cost an awful lot of money. It is. Is the funding there for you? Yep. It's estimated in the region of 750 million, and we're fully funded on the actual scheme. The advantage we've got is the technology on the power side, which is obviously one of the biggest costs, is phased. So we're not having to raise the whole fund in one hit, but it's all there for us to complete the project. There's got to be a lot more lateral thinking if we're to compete now in this century. Projects like this really put a smile on your face because it is so different, and yet in so many ways so simple, absolute virtuous circle, isn't it? Retaining. And the people behind Lateral Power are optimistic too that they'll more than replace the 400 jobs which were lost, but that will take time. 2 years ago, aluminium workers made their feelings clear when production at the site ended. The plans announced today are ambitious, and it is still very early days. The weather forecast for Wales. Mae cwmni Aluminium Môn wedi cyhoeddi pwy mae'n ei ffafrio fel prynwr ar gyfer ei safle ger Caergybi. Gobaith Lateral Power ydi creu cannoedd o swyddi o'r pwerdu biomas. Ac fe fyddai'r gres a ddaw o gynhyrchu trydan hefyd yn cyfrannu te ynhyrchu bwyd. Fe yw i Ynys Môn rwan a ti'n gohefydd amgylcheddi Iolo ap Dafydd sydd ar safle Aluminium Môn. Iolo. Wel ie, dwi tu fewn i un o'r siediau sydd bellach wrth gwrs yn segur, ond ar un amser mi roedd y ffwrneisi yma tu cefn i mi yn llawn slabiau mawr o fetal yn cael I toddi, yn segur ers rhyw 2 flynedd. Ond mi fydd yna waith glanhau a gwagio y siediau yma fel nifer o siediau eraill ar y safle. Achos mae yna ganiatâd cynllunio yn barod ar gyfer pwerdu biomas, a'r hyn sydd yn arloesol gyda'r cynllun yma gan Lateral Power ydy defnyddio'r gwres a'r dŵr o'r pwerdu yma roedd o gael ei adeiladu sydd ddim yn digwydd mewn pwerdau eraill, ac mi fydda hynny wedyn yn gallu arwain at fferm bysgod ac efallai tyfu llysiau. O ddelio â metala I gynhyrchu bwyd, dyna'r naid sydd wrth wraidd y cynllun newydd. Yr elfen allweddol fydd adeiladu pwerdu biomas I losgi coed yn benna a defnyddio'r gwres, stêm a charbon dioxid sydd fel arfer yn diflannu fyny'r simne I wresogi fferm bysgod ac ymhen amser I dyfu llysiau. Be fydda ni yn gwneud ydy I ddefnyddio'r gres I codi tymheredd dŵr, I helpu efo'r pysgod, a hefyd wedyn defnyddio'r CO2 sydd yn cael ei gynhyrchu I
helpu efo'r llysiau i dyfu nhw'n ffastach ac i cael fwy yn dod i'r marchnad. Mae hwnna'n cael ei gwerthu a'i allforiau hefyd. Croesawu'r swyddi a defnyddio rhan o'r safle 135 erw y ma'r cyngor lleol. Hwn yn newydd arbennig i ni yma Mon, a mae hyn yn dwad yn dilyn o weledigaeth o gennon ni fel cyngor sir 2 blynedd yn dol pan wnaethon ni ddechrau ar rhaglen yr ynys ynni. A rwan, da ni'n gweld y rhaglen yna'n dwy'n ffrwydd. Mae caniatâd wedi rhoi yn barod i'r pwerdu biomas 300 megawatt ynghyd â thrwydded amgylcheddol. Mi fydd y trydan yn cael ei werthu i'r grid cenedlaethol, ond arloesol y cynllun, yng Nghymru o leia, fydd ailgylchu allariadau a gwastraff y pwerdu i gynhesu a dyfrio fferm fwyd, mewn modd tebyg i'r tai gwydr hyn yn yr iseldiroedd. Mae'n gynllun gwahanol iawn i'r sôn ar un amser o sefydlu maes ynni a safle datblygu melinat. O na sawl cyson edrych ar y safle, o be oedd yn haws i Aluminium Mon i bod y teg, i jyst werthu fo a cerdded i ffwrdd. Maen nhw ddim wedi wneud hwnna. Maen nhw wedi cyllio efo'r llywodraeth lleol, efo'r llywodraeth gynnig ac efo fi i wneud yn siŵr da ni yn cael y legacy o swydd o safon ac hefyd cadw'r jeti i wneud yn siŵr bod Ynys Môn ac yn bendant Caergybi yn canol i beth sydd yn mynd yn gwaith a creu gwaith a swyddi. Yn 2009, collwyd tua 400 o swyddi. Wedi bron i 2 flynedd o gystadlu rhwng gwahanol fusnesau i reoli'r safle ger Caergybi, cwmni Lateral Power sydd am greu ecolegol i gynnig gobaith a gwaith yn y blynyddoedd nesaf ar ôl gwaith shifft olaf y gweithwyr aluminiwm 2 flynedd yn ôl. Ac mi roedd y newyddion calonogol heddiw hefyd yng Ngogledd-ddwyrain Cymru yn Sir y Fflint. Mae cwmni RWE Power wedi cyhoeddi mae porthaf Mostyn fydd y safle cynnal a chadw ar gyfer melina gwynt, ar gyfer safle gwynt y môr fydd yn cael ei adladu ym Môr Iwerddon i ddechrau'r flwyddyn nesaf. Felly mae yna fuddsoddiad o tua £100 miliwn o bunnau gyda 100 o swyddi yn cael ei creu fel rwan yn adroddiad Elen Wyn. Mae'r fferm wynt yma ger yr Rhyl sydd â 25 o dyrbeini yn darparu egni ers dros flwyddyn, ac ymhen ychydig fisoedd bydd y gwaith o adeiladu fferm wynt newydd gwynt y môr yn dechrau ger llaw, 10 milltir o Landudno, gyda 160 o dyrbeini. Yn sgil datblygiad mor fawr, mae angen rhywle i storio, i gynnal y chadw ac i gludo offer yn ôl ac ymlaen. Porthladd Mostyn felly fydd y canolbwynt, ac mi fydd dros 100 o swyddi newydd yn cael eu creu. Mae'r ffermydd